Caan ṭha caan sunglawi in pek le sal tu kan Pathian hmaisa bik ah min thangṭhat um seh. Tu thangṭha rung ra suak khawmtu fanu fapa nan zate tlun ah taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar Bawipa in lo pek hram seh. I tuzan ah lungawi thu malte van langter ta ka duh i hinah kan naupa Sia Peng Lian tla thai sun chin Canada lam ah kir ding si. Pathian lamzin hruai seh la ka sim zok vekin Enok pate thawn hi tawk ah Malaysia mino program rami an si i thlen hnuah ina ka um thei in contact hi nan hnenah ka lo telpi ding in ti hlasaknak i sin telpi ka lung awi zat ti kha bulpa khal van sim ta ka duh i mino pawl thawn tla pe tlayawknak tla nei uh la hla tlan suah tik le a music pawl tlan ṭha cite mai tu ami hlir a si fing 12 si fing li sak man tinak si hmai lam i prayer worship hman ding khala ṭha ding zet ṭha zet ding i mai sim zo vekin Falam i sakter tla ka duh zet ti sa thei ding tlam si le lo tla le mai suah tik khala Falam i tong le ti tok khali hman thei ding khala si i Bawipa khala na tuan na thlo suah vivo hram seh ti ka sim ta ka duh. Cule tuisun ah Rosi nan dawr ah ra u ti kan fei kan kut tin ke tin pawl in tuah sak ṭheh kan lung awi. Sia zau ten tu zan cu Bawipa in thangṭhat si ko seh na ti ding ti ti ti. A kha ti ngai ngai cun ka ti ngam lo ding a kha ti cu ruangah ka ti la kha ti ka ti ko maw sina ka ron cawk ngia ta si cu. Kan kut ke tin thon tuah sak ṭheh i sia zau te i a ke an ziat mi tlak mi tla cu ka mang bang zat i. Before le after ta sila na ke si tlak rori ding ka ti. Tam tuk ziat thlak sak hi khat lam cu mak ka ti zati. Kan para duhdawtnak a langhtertu nan zate tlun ah ei inn lam khan siseh sumsaw lam khal in siseh kan par i duhdawtnak a langhtertu nan zate tlun ah ka lung awi ti kha van nolh sal ta ka duhmi si. Tuizan ah Pathian thu kan zoh dingmi hi tuiṭum ah Hebru cakuat kan zir vekin Hebru bung 11nak si ding i mizan ah bung hranak kan sim i kan ṭheh man deuh lomi a tangmi te kha bung 11 thawn ka cem ding ka ti ruangah ka van san i bung 11 hi sermon voi hnih ah kan hmang ding i zumnak a neitu pawl kan pale pawl tampi a nganmi sung ihsin ka sim vivo ding i tikcu caan ka zoh ding i ka thlen ban tiang ka thlen ban nawn lo tiang kha thaizan ah kan pe leh ding. I thutlangpi ah Hebru bung 11nak kha zumnak ti rori in tar sakmi si nain kan thu a feng thei deuhnak dingah tuizan in kan thutlangpi ding hi laksawng ṭha sawn ti si ding. Laksawng ṭha sawn ti si ding i Pathian in thlunghlun le thlungthar ah ziangmi laksawng saw in pek cu in pekmi lakah ziangmi laksawng a ṭha deuh ti kha tuzan in kan ruah deuh tlang ding si ding. Mizan i kan tawpnak ihsin ka ron siar bet ding i Hebru bung 10 cang 32 ah ron zoh ding. Hlan i nan umdan vun ruat hnik u. Culai ah Pathian tleunak nan hnen i a thlen pek ah khan tuarnak le harsatnak a phunphun nan tong nain cui harsatnak in a lo neh hai lo. Voikhat khat misenpi hmuh ah hmuhsuamnak le hremnak nan tong i veidang ah cutivek hmuhsuamnak le hremnak a tongtu pawl nan tuarpi ve a si, a ti. Hi tawk zawn i ṭhasawn ka ron sim hlan te ah mizan i kan simmi kan thu pehte ka ron bet ta ding i Hebru cakuat hi ka sim zo vekin milian sawn, mifim sawn, Hebru miphun mi tam sawn kha Judaism biaknak, Hebru biaknak ah Judaism biaknak an um i sikhalsehla rundamnak thu ṭhangṭha Pathian in leilung sem ti rih sin milai rundamnak ding Bawipa i a rak tumtah ciami Pathian i pek ding i in rak tumtah ciami thu a rak kaammi cu Jesuh Khrih kha si i cui Jesuh Khrih cu Judah ti a um lo i Jentail ti a um lo i leilung sem hlan ihsin Pathian in a zumtu hmuahhmuah a cohlangtu hmuahhmuah rangah kumkhua rundamnak kan co theinak dingah Pathian in leilung sem hlan ihsin miphun hmuahhmuah hrang i pek ding in rak tiammi laksawng cu cui Jesuh Khrih cu a si. Pathian min thar um seh. Pakhat te feng theinak ding ah ka ron bet ding. Johan bung 3 cang 16 ah Jesuh le Nicodemus an tong i ka sim zo hi tawk khalah khan. Jesuh le Nicodemus an ton awk tikah Jesuh in ziang a ti thungai tein ka lo sim mi zo khal hrinsal mi an si lo ahcun Pathian uknak sungah an lut thei lo ding tiah a ti tikah Nicodemus in ziang tin so taksa in kum 50 a kim zomi cu a nui pum sungah suak tar hin ziang ti so hrinsal mi cu ka si thei ding tiah a sut. Cu tikah Jesuh ziang a ti ti le a thuan ruah vivo i Moses in nelrawn ramcar ah daru la tar i a zohmi maw an dam vekin a ti. Tui na biak rero mi pa hi thing par ah tar a si ding i a zumtu paohpaoh cu kumkhua nunnak an co ding a ron sim cia le 14 sin 16 ah ziang a ti. Pathian in leilung mi a duh dawt tuk ruangah a fapa neih sun cu laksawng ah a pek a si ti. Pathian min thar um seh. Thukam hlun lai ah Pathian in ziang mi laksawng rak pek theo kha. Thukam hlun lai ah cun ka sim sal ding i thukam hlun lai ah cui leilung mi Jentail mi siseh Judah mi siseh a zumtu muahmuah kumkhua nunnak kan co theinak dingah le cui Jesuh Khrih a zumtu muahmuah cun laksawng ṭha sawn thluachuahnak ṭha sawn kan co theinak dingah Pathian in cui Jesuh Khrih cu Abraham te sin fai si suak i Judah mi sung i si rak suak i Pathian i tumtah mi muahmuah Pathian i lungthli tum muahmuah ti famkim dingin cui Jesuh cu van sunlawinak tanta in leilung i a rat hlan ah hin Pathian in cui thukam hlun ah cun a thlam in a rak langter i curuangah Israel mi pawl cu nelrawn ramcar ah kum 40 an vah veih lai ah taksa i an nun theinak dingah Pathian in vancung laksawng mana kum 40 sung a pek a ti. Israel a sualmi pawl in kum khat ah an sual muahmuah ngaidam a si theinak dingah Pathian in thawinak ding hrangah laksawng a pek ṭheumi cu raitluan tu khan rak si ṭheu. Cuti vekin Pathian a rak pekmi kha Johan bung thum cang 16 ah a run simmi cia kha Johan bung li Samaria nu le Jesuh an ton awkah Jesuh in a sim fiang i bung thum cang 16 i Pathian in leilung mi a duhdawt tuk ruah fapa neih sun a pek a timi cia kha bung li ah Samaria nu thawn an ton awk tikah Jesuh in tidai in ding khan i pe aw khoi khan i pe aw tiah a dil tikah Samaria mi nu amang a bang tuk i ziang a ti nang Judah mi na si i kei Samaria mi ka si i ziangtin so Judah mi in Samaria mi hnenah in ding tidai i dil thei a ti. Hi te hi ka ron sim fiang tak he. Samaria mi le Judah mi an biak awknak hi an ral awknak hi kum thong siar a rak kim zo. Khoi tong an a thok. Solomon in milem a biak ruangah Prophet pawl i thusim mi milem nan biak lo pei timi kha an buar ruangah cu ruangah Pathian in Solomon nen David hnenah milem biak lo dingin ṭha te Moses dan hmang a cahmi kha a fapa Solomon hnenah a cah nain Solomon in milem biaknak sal ah a tluk ruangah Pathian in ziang a ti Solomon na tokham hi ṭhen hnih rori ah a ṭhen ding na ram khal ṭhen hnih an ṭhen ding ziang ruangah ti le ka dan na buar ruang a si ti asinain ngai hmanh a mak zet mi cu na pa David in i ṭihzah tuk i na pa David in ka dan a thlun ruangah nangmai san ah cun famkim tein na to ta ding a ti. Asinain na tefa san ah cun na ram hi ṭhen hnih ah ṭhen ding ti ruangah cumi cia sin khatlam kha Babylon in sal ah a kai i khatlam kha Assyrian sal ah a kai. Himi cia sin Babylon in sal tang pawl kha ziangtin sal an va tang ti le Daniel le pawl kha maw? Babylon in saltang pawl kha ziang ti an tang ti le Babylon siangpahrang in Jerusalem pi a siat i kha cu ruangah an za tein Babylon ah sal ah a kai ṭheh. Asinain khatlam kha Assyrian sal ah a kai tikah an khualipi kha Samaria khualipi kha maw ziang an cang ti le annih kha Assyria siangpahrang khan an za tein sal ah a kai lo. Mipa paohpaoh mi cakcak paoh sal ah a kai i nunau le nauhak kha an ram sungah a tan. Cule ziang a thlah ti le Assyria ralkap pawl kha a thlah tikah khai nunau pawl kha nupi ah an va ṭhit i an dudun an va um tikah ziang an suak ti le kahpia an suak thlang. Ziang ruangah Assyria siangpahrang hin cutin a tuah ti le Israel miphun pawl cu a nung Pathian an nei i an lung a rawh tuk ti kha a theih ruangah Israel mi nehnak ding ṭha bik cu an lakah kahpia suahter a si ti thei cu. Israel mi pawl nih an thuanthu an van ruah sal tikah hin an thinnat bikmi cu Babylon siangpahrang in kum 70 sal i a kaih ai in an thin a nat bikmi cu Assyria siangpahrang in an lak i kahpi a suakter mi kha si. Phun ruah lo te maw? Cuti kahpi a tampi an suah tikah an thinlung ah ziang um biaknak khal ruat sai lo miphun thu hal ruat sosal an um ṭheh tikah khan an kah pia ṭheh tikah salisi an rak kir veve tikah ziang remo thei nawn lo ti le Babylon cu kum 70 sal tang kha sala an rak kir sal an rak kir sal tikah ziang si ti le an miphun kha a hlang an si lai. Curuah biaknak an ṭan, miphun an ṭan, biaknak an tlaihsan, miphun an tlaihsan. Khatlam i rak tlungtu pawl kha cu biaknak kha ruat lem lo. Oh. Tu hrawng thinlung an ruah tawl ah Laimi mi ti mawi lo bik cu tu vek kan dinhmun lai i ralkap motorcycle dung lam rak to i fala rak phir rero ti pawl thinlung an van ruat hmanh u. Ziang tluk lo mawi lo ti. Cui dinhmun i an suah tikah an rem a thei nawn lo. Curuangah Judah mi pawl in ziang an ruat ti le Israel Judah mi pawl in ziang an ruat ti le Khai Samaria khualipi va pal i an khuasung i va feh rori man kha camsiatnak ah an ruat. Curuangah khami pawl i an hman zomi kho kheng kha an hmang duh lo ti kha zawn bung le kan hmu maw? Phundang ruat lo tein Israel mi pawl khan Samaria kha an ten tuk. India tlawng kan rak kai lai ah Bangalore kan thlen chiah ka ti hal tuk i kala pawl dawr tuah mi kha fe ti dan hin dai maw ka ti a hmai ah tivat bel an re ti khi ti dai um ko in ti ka lak hi ka suak i tui ti la kan van ka hmur in ka dai ka ing cu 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 kala pa khan i ten tuk i ka hmur i an khawt hai ka dai mi kha kala ram ah cu hmui dai lo ro ri ti in ding si ka thei ve le ka hmur ka dai ka in ka ret kha a ten tuk hi in thelef ten khuat a lak i a hlon cu te kan rual pan ziang a son a hlon a ti zia son a rual pa ti ti in thiam lo mu si khuat hai a hmur in ka ten tuk a ti a hlon i khuat thar a ret cu kan rual pan i zo i hmai song pa thon thin heng pha thon anan mah kala pawl hi mi ten ve khang lang tla chu kan lo ten dan hi thei la nan ning zak son ning ati Samaria miphun pawl kha an ten tuk i Judah mi pawl in. Curuah Jesuh a dil te kha ngai hman. Jesuh a dil tikah khan ziang a ti ti le Samaria nunau nin ziang tin so nang Judah mi na si kei Samaria hmanh ah nunau ka si ti. Mizo Bible ah khan zei a ti ziang a ti ti le ka tong tlak roi zik cu. Mizo Bible ah khan ziang a ti ti le nang Judah tlangval kei Samaria hmeichhia le ngal ti so kho. Hmeichhia le ngal ti ziang nunau sap bai ti si cu. Nang Judah mi tlangval, Judah tlangval le Samaria mipa mipa ti biak awk cu a zia um deuh lai ziang a ti kei Samaria hmanh ah nunau sap bai. Ziang tin so ten lo ten ka nen ah in ding ti na dil thei kha ka thu ka lut ding. Cu cia le Jesuh ziang a ti minu Pathian in pek a lo duhmi laksawng le a ti maw? Kha laksawng si cu. Pathian in pek a lo duhmi laksawng le tidai a lo diltu pa hi zo a si ti fiang tein thei awla nangmah sawn in tidai na dil ding i anih in na hrang i Pathian i laksawng a lo pekmi kumkhua nunnak cu na co hnga ding. Hallelujah! Curuangah Samaria nun a mamawh taktakmi kha khami tidai si lo cu. Johan bung thum cang hai ruah Pathian leilung a duhdawt tuk ruang fapa neih sun laksawng ah a pek timi kha Jesuh Samaria mi nu a ziang a ti. Keimah hi kumkhua nunnak na co theinak ding ah Pathian in na hrang i a lo pekmi laksawng sau kho a si. Hallelujah. Theio la nangmah na mah dil di kei in nunnak laksawng ka lo pe ding tiah timi si. A ṭha tuk. Samaria nunau nu hin a biak ve a biak mi hi thei ngaingai lo so kho. Laimi kum zakhat Christian kan si nain kan biak mi ngaingai theih lo olte. Anmah lam khal in in duhdawt i thinheng pawl le ziang maw an ruat lem lo ruangah ka sim ṭheu men i. Falam i kan thlen inn evangelist pawl kan thlen innpi hi Pu Hrang Lawm te kan ti. Pu Hrang Lawm kan ti. Pathian hnaṭuan pawl hin in duhdaw dawt zet i inn ṭha lo ṭha an nei. An inn hnuai ta tla cu khan hnih hi evangelist riahnak ti vek rori in ret mi si. Falam te ve kan tlung Hakha te ve kan tlung i kan lim tlan thleng pei lo le rin lo pi tlan in kan riak theu men i. A pa hi Reverend Nun Pu man ti. Zahau tlang tluan lam thuthang ṭha rak sim hmaisa tu si kum 83 sia in thih san i. Kum 80 a si hnu cun a lung a fim tuk nawn lo hi. A fa le mi fa pawl tai thleidang thiam nawn lo cu. A fanu Rengkun lam sin rak tlawng ah zoh reroi a fa ti thei loi. Zo sawn a si na va mawi lawm lam ve. Lai nu ah cun nu tawk zet na si hi. Na nu le na pa hi mi tawk an si ding ti ve cu te. Amai fanu khal cu. A min a sui a min a an fanu na sim khale a ching na lai na min cu ka thei dah a mi va bang ve o ti tho tho. Na pa i min zo saw a ti su tho tho cu ti. A fanu ka pa i um dan lawm lam cu ti. Nun pum ka pa i min cu nun pum a ti. Aw nan khua ka hmin pian rak um ve maw si? Thei nawn cuang lo. Siafa in voi khat cu ka pa thla ka lo cam ding ka ti. On cam men a ti. Zo sawn a si in ti. Pafai Sia ṭhanei fai. Aw pafai nangmah maw? Aw hi hauh kho kei cu tar thlang kho tu le fa tla ka lo thei nawn lo pi khoi tla cun cam hmen a ti. Siafa in thla ka cam i amen ka ti cia ka khut in kai ka lungawi tuk maw Reverend Tial Dum in ti la la. Falam pastor ah cun na fel bik i ti la la ti. Thluak hlau lo su. In biak zo ka biak ti thei lo. Olte so kho maw? Samaria nunau nu hin Jesuh a biak a biak mi zo si thei lo. Judah tlangval men a ruat cu. Curuangah nang cu Judah tlangval na si kei Samaria mi ka si ti. Jesuh ziang ti bel a ngai man. Nan nih Samaria mi cun nan biak mi ngai kha nan thei lo ti. Kan nih Judah mi cun kan thei ziang ruangah Pathian laksawng leilung rundam tu ding rundamnak cu na biak rero mi Judah mi pa hnen sin ra ti. Hallelujah. Cu ruangah thlunghlun i laksawng cu mana tla si. Thlunghlun a tiammi ram cu lei Kanaan si. Sikhalsehla lakthawng laksawng ṭhasawn in tiamtu cun a tikcu le caan a kim tikah a siat theimi mana si lo vancung laksawng in pek. Hallelujah. Cui a ei ngahtu cun kumkhua nunnak an co ding a ti ruah cui conak cu mizan ka sim vekin Pathian kan va pan theinak le kan va neih theinak le a hleice in kan thlarau in catuan rundamnak a co i paimai ah na dinpi ding ka dinpi dingmi ralṭhatnak cu na felnak le ka felnak le na thianhlim le ka thianhlimnak si lo pa hmai ralṭhat i kan din ngak kan din ngamnak cu a laksawng in pekmi Jesuh nun kan co i zumhnak a neitu kan si rua si. Hallelujah. Cui zumhnak a neitu pawl in nun cu kha a hnuai a ron a ron sim ding ruangah cui zumhnak thawn cun mizan in ka simmi Pathian kha naih u si ziang ruangah laksawng ṭhasawn cotu kan si kha a ti. Pahnihnak ah ṭhasawn ka ron sim dingmi te ah khan a hlan ah cun a ti. Zumhnak i cumi nan co pek ah a ti. Hebru mi pawl in Christian pawl kha a mal deuh a farah deuh an si ruangah zumhnak kan nei kan nei nan ti khalah Moses dan nan thlun lo i nan vun zim nan tan lo i Sinai tlangpar dan nan thlun lo i Sabbath in nan colh lo ahcun van nan kai cuang lo ding tiah an hnaihnok ṭheo i zumhnak a derdai hrekkhat pawl in dunglam i kir sal duhnak thinlung an neih tikah kha ka ron siar ding. Veikhat khat ah hremnak nan tong i veidang ah cuti vek in hmuhsuamnak le hremnak a tongtu pawl nan tuarpi ve a si. Harsatnak a tongmi thongtla pawl parah lainatnak nan nei. Nan neihmi thilri hmuahhmuah an lo lon ṭheh tikah nan sunnak cu lungawi in nan tuar thei kha. Ziangahtile hi thilri hna hi a ṭha deuhmi kumkhua in a hmun dingmi kan nei rih a si ti nan thei. Pathian sunglawi seh. Tulai ṭong kan sim sile ziang nan pianthar pek ah a ti si cu. Nan pianthar pek ah laksawng ṭha sawn Jesuh nan co i rundamnak nan co pek khan a ti. Nan lungawi zet i thawng i an lo thlak hmanh ah nan thilri an lo lon hmanh ah lungawi takin nan tuar thei. Pathian sunglawi seh. Ziang so nan pianthar pek le nan lungawi pek hmanh ah Cu tluk in nan rak tuar thei nain ziangah so tu hnu ah hin a ṭha sawn nan co nan thei lo i nan neihmi Jesuh a nei ve lo tu in Sinai tlang par dan vekin an lo ti sal tikah ziangah so dunglam kir sal cu nan duh a timi si cu. A ṭha sawn nan neih kha thei u la hmailam ah nawr u. Hallelujah. Cuticun Pathian cu nan taksa le zumhnak in pan u. Cuti nan pan a si ahcun leilung rori khal ah hin tui a lo muhsuamtu le a lo zawmtaitu pawl i an co ve lomi laksawng ṭha sawn cotu nan sinak kha leilung nan nun sung khal ah Pathian in thluachuah a lo pek ding a si. Pathian min thangṭhat um seh. Nan thil rian lo lon hmanh ah ti a ṭha sawn a neitu kan si ti nan thei nan rak tuar thei si lo sawm. 32nak kha hlan i nan um dan vun ruat hnik u timi te hi kan ruah kir sal a ṭul zet. Ka sim ṭheo ka nolh sal hnik ding. Phunhra kan ong i phunhra kan on ni le phunhra kan on pek ah kan lung a awi tuk nain cui phunhra kan onnak cu a rei a rei a rei. Phunhra kan onnak in lungawinak in thlen nawn lo. Kan pianthar pek ah lungawinak in in thlen i Pathian thu kan duh zet nain kha a rei a rei cun khai piangthar kan sinak kha mirang ṭawng ka van sang ding a common ah kan ruat thlang i Pathian fa kan sinak kan lungawinak in thlen nawn lo. Kan feh theihnak ka simmi si cu Malaysia hnuai lam i ra pawl tangzin i ra pawl ka sim zau. Tangzin i nan rat lai ah har nan ti em em i Bawipa tluang ten Malaysia cu in thlenter hram aw nan ti tlaih khih tong lo ten Malaysia nan van thleng i ayo ka lungawi tuk aw nan ti Bawipa nan lungawi nan nan um rei deuh deuh Malaysia ka khop nan ti la. Cura thil hi ziang a ṭul ti le dunglam kha hngilh hlah u maw a ti so kho. Dunglam thil hi hngilh hlah u. Pathian nan par i a ṭhat zia hi hngilh lo tein zumnak in kai hnge deuh. Hallelujah. Cu ruangah cun ka sim hi zing ka thawh tin ten kuvik i ka thih lo ruangah Bawipa lungawi Bawipa nih lungawi thu sim hi tuhi ni tiang ka cawl lo. Zing ka thawh le ten Bawipa kuvik in rak ti ther lo in thi ter lo kha a va mak sut so ve tu zan cu zia te so in thi ter lo ka lungawi tiah lungawi thu ka sim ring ring lai. Curuah lungawi na duh le ziang ati a liam cia caan i Pathian na ṭhatnak kha hngilh hlah aw. Hallelujah. Ka duh cemi cu Jesuh ziang ati mi in zo in ti so in thlun mi hi tiah sut i mi hrek in Elijah sian lo ti prophet pakhat kha sian lo ti an ti. Jesuh hei dai u mi in zo in si ti thupi lo kum thum in thlun zo ati nan ma in te zo a si in ti ati zo hman tong ding an thei lo. Peter in ziang ati nangmah cu a thiangmi Pathian Fapa Messiah a nungmi na si tiah a ti. Peter lawng in a thei. Jesuh in Peter zo hi ziang a ti ti le ti fu a tio zet si ding. Jesuh in Peter dai tein um ti. I theih ruangah hin hngalin puar pang hlah ti. Hi mi na theih theihnak hi leilam i theihnak a si lo. Hallelujah. Van lam in theihnak an lo pek ruangah mi van ṭha na si. Pathian sunglawi seh. Unau, ziang dang thlasua na ton le don lo le na ciama i ṭhat le ṭhat lo buai rih hlah. Leilung tlun minung tampi zumhnak an nei lo i an piangthar thei lo i Pathian an theih lo lai ah nang Pathian na thei i na piangthar ve mei tla hi thih tiang lungawi ding kan si. Hallelujah. Leidan i mi co na co lo hmanh ah si lo maw? Na co zomi laksawng rundamnak hi a man a khiah theih lo. Vanmi man an co bal lomi Pathian fa ti na sinak le van ro cotu na sinak hi a sunglawi tuk. Hallelujah. Thih ṭih khal an thi ding, thih ṭih lo khal an thi ding. Thih cio cio ah ziang si sunglawi bik Jesuh nei cing i thih. Hallelujah. Leilung tlun ah zo sawm i van se bik Jesuh nei lo i nun hmang i Jesuh nei lo i thih. Cu ruangah ziang a ti Hebrew sungah nannih zumhnak nan nei i laksawng ṭha sawn cotu nan si a ti. Ram ṭha sawn tiammi nan si. Hallelujah. Ka nolh ding. Tui na ruahsan bikmi ram thumnak hi a famkim tiah ruat hlah aw ka lo timi kha si. Laimi kan hmuhmi ram ṭha hmaisa bik cu Malaysia si ruangah Malaysia hi leilung tlun ram ka thlenmi ah hin innsang tam pawl ho kho si. Inn an sang kung ṭaih le an ṭhat tuk tikah Laimi thinlung ah ziang a um Malaysia ram hnihnak hman hi ti si ahcun ram thumnak cu an ti Australia an va thleng cu thingkung hnuai le ran vom inn ṭhat hnih tla um nawn lo. An lamzin tla i thim tuk tu ve lamzin tleu ṭhe lo pi nuam an hrim Malaysia hi. Refugee bawa te an thlen dah lo nak ram an va fei in hi tawi nan um ding an van ti ruah le van sur e thingkung hnuai ah in that khat te te nu ka rin vek si lo ti an um peng han um tlan thiam lo an maw lo cu. Curuangah ziang si ti le minung i har em em cu kan um dah lo nak hi va um. Kan tham dah lomi thil va tham. Kan tuah dah lomi thil va tuah khan thiam cop ve lo cu. Piangthar khalin kan pianthar le ve ten zumnak kan pitling mai lo. Adam i um kha Jesuh ah kan um i sual hrin kha Pathian fa kan hrin kan si i kan thei awk le ve ten thlarau nun ah kan thiam si mai lo pi. Nun cu zir a si. Nun cu zir a si. Norway ah kan Laimi an thleng. A set an lei washing machine a hnuai i an dammi pakhat ka phoih lo in an hmang. An van peh cu khur ti cang tuk an nu an papi kha kayo kayo ti. Thil an sawp sung ma an papi kaih ter. Man dah lo mi thil man ol lo pi. An thiam cina he. Kan rualpa i farnu le phei cu Norway, Norway ah thleng cu Norway kha Laimi le thleng le an rak mal tuk i dim te kan ti. Na duh le ka thu lai leilung tlun pi thei in si maw poi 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 ka ti lo ti amah nih permit ka lak mi si. A ṭapa kan rualpa na rualpa kha biak cu Norway ah ka farnu rak thleng ding i kha cutin cutin himi refugee thleng ding si ruangah himi a contact nak si ding tiah a farnu kha kan rualpa a rualpa in number a pek cu. Ani le Norway ti men cu ziang Norway cu state tampi um ual. Cu thei lo tikah Nor an rak ṭum cia kha dim te an timi cun a ui rual pa cu biak kan lai mi cu kha Norway ka thleng zo so kho in rak la kho ti khoi to a so na thlen ti ka thei lo lamzin sira ka um ti si khoi to khua ti ka thei lo ti ti si la la cu cu ziang tin ka lo lak thei ding na umnak en rat tla van sim ka thei lo pi ti lo ri si ko. Cuti si le ti kha ziang ziang si kha lo le khon na kiang kha van van tang hnik a ti tang i kha kan rual pakhat na thei thei cu zertin an ni cu inn pakhat an hmai khi post box te khi maw post box an thei ti cathlaknak te kha anmah private te kha inn hmai inn isin inn hmai ah khi lamzin sir te khi ret ret cu khami Inn na hmu maw ti hmu e ti zoh zoh awla a hmai ah thingkuang vek ten um ding i cumi ah cu address um ding. Asilole a sung na pur ding i kan rualpa sim ding cu phone si cu maw? Na pur ding i ca pakhat khan a um ding i a ruahnak ahcun address um ni ron sim la khoi tawk straight ti. Ti tal ka lo then ka lo lak ding a ti. Ka thin le bang tuk a ti. A zoh in a hmu maw ti. Aw inn cu ka hmu ti. A hmai ah thingkuang vek te um ding na hmu maw ti. Hmu e a ti. Va fe la sung va pu ro ti. Ani tual lam zoh lo khan an inn na zoh tikah mi inn an zoh mi inn hmai i vate bawm kha rak si cu. Ka va kai ti mi inn ah cun inn le. Puro in ti ka pur a ti. Ziang so um ti va va te ti pahnih um ka ti. Inak um nawn lo. Hol lo pi. Thiam lo cing te khan an zir ro i kum hran um cun ziang amah ve thiam ko si. Nun hi thi tiang ho kho zir si ka ti kha. Kan pian thar le ve ten Pathian duhdawtnak kan theih le ve ten harsatnak kan tuar thei mai lo. Pathian i khuakhan zia tla kan fiang thei mai lo. Bawipa nih a lungawi thu tla kan sim ring thei lo. Cumi cu kan theih hlan ah Pathian a theih ruangah thlunghlun i laksawng muahmuah cu lenglam laksawng hlir si. Curuah laksawng ṭha sawn pek in tiam i thukam thar ka tuah tik cu caan a kim zo. Cui tikah cun an sualnak le mawhnak muahmuah ka ngaithiam ṭheh ding i lenglam laksawng si nawn loin an sungah Thlarau Thianghlim ka pek ding. Hallelujah! Cui Thlarau Thianghlim cu catuan daih Pathian fan si min sinnak ah an sungah laksawng ka pek ding i cui Thlarau Thianghlim cun an co ihsin an thih tiang ci Thlarau Thianghlim cu an hrangah fim zirhtu Thlarau Thianghlim hallelujah caktertu Thlarau Thianghlim thutak sung in hruaitu Thlarau Thianghlim ziang muah muah in zirhtu ding Thlarau Thianghlim a si. Pathian min thangṭhat um seh. Cumi cu laksawng ṭha sawn pek in tiam ruangah A ngaingai ti ahcun Matthai sin Johan tiang hmanh ah Pathian in kumkhua nunnak laksawng a pekmi a fapa Jesuh kha ka sim zau an sungah nung thei lo pi. An kiang lawng ah um. Curuangah an kiang i an um paoh le Jesuh an kiang i a um paoh le an ral a ṭha. A um lo paoh le an ral sia. Ziang thawn bang aw. Nauhak lai i kan rinsan zetmi pacak pawl kan rinsan i veng le veng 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 dang thawn sual awk ti ve kha le kan rinsan deuhmi upa deuh um le va thawi aw ti le kan ngam lomi tla kan va thawi ve cu in run ding ti beisei zetin va thong va thong aw ti le kan va thong ti ral tho zet ve kan va thong i ne hnu le thin phan em ama um lo lakah kan tong sal pei maw ti ve kha mi chak deuh kiang kan um le kan ral tha ve se mai Jesuh kha Matthai sin Johan te kha an hnen lawng a si um a kiang i an um paoh le an ral a ṭha curuangah Pathian in ziang a ti ti le Immanuel nak hi ṭha sawn kan kiang i um men si lo thukam thar ah cun an kiang ah si nawn loin an sungah ka um ding hallelujah cui an sung i um cun mi ral ṭha lo an ral ṭha ding i mifim lo an fim ding i Pathian sunglawi seh cui thlarau cun ziang tin kim kha a zirh tikah an har nawn lo ding a ti lo an na nawn lo ding a ti lo an nat caan le an har caan le an tluan lo caan hmanh ah zirhtu thlarau thianghlim kha an sung muril sawn ah ka pek ding i cuticun zumhnak in an nung ding a si. Pathian min thangṭhat um seh. Ron bet ding. 35 nak cu ruangah nan thin nau hlah u ziangah ti le ralṭhatnak nan nei ahcun laksawng tumpi nan ngah ding a si. Pathian duh Pathian duhnak tuah thei dingin le a thukammi co thei dingah thinfual hin um u. Ziangahtile Cathianghlim in caan tawite hnuah a ra dingmi amah cu a thleng ding, a rei lo ding. A, a dingmi ka miphun in an zum ding i an nung ding. Asinain dungsiptu an um ahcun an par ah ka lung a awi lo ding a ti. Kannih cu dungah a sip i a hloral tami kan si lo, rinnak nei in rundamnak a cotu sawn kan si. Pathian min thangṭhat um seh. Cui Jesuh Khrih a pek ding thu cu Israel mi in profet hmang an thei. Israel mi in Moses hmang an thei, a thlam in an rak thei ṭheh. Asinain a ngaingai Pathian in laksawng a pek tikah Israel mi in cui Jesuh cu co cohlang duh loin na nu kan thei, na pa kan thei an ti. Pathian in an hrang i a pekmi sun laksawng sunlawi zia an thei lo i dungah an sip a ti. Cui dung a sip i Jesuh a sang lo tu Israel pawl par ahcun ka lung a awi lo ding a ti. Sikhalsehla kannih cu dungah a sipmi si loin cui Pathian i in pekmi laksawng cu zumnak in a cohlang i a neitu kan si ruangah rundamnak a cotu kan si ti Pathian sunglawi seh. Cui laksawng kan nei i Pathian fa kan si hminsinnak cu ka sim zo lenglam ah si loin kan sung muril ah Thlarau Thianghlim in in pek ruangah ka rak thlen pek ka sim kha. Anih a piangthar a piangthar lo ti kha lenglam hminsinnak zohhmanh a um lo. Laimi pawl i kan ṭong ṭheumi a dik lo ka timi cu ziang si ti le anih cu a piangthar tuk ti ve. Pianthar ah hin tuk a um lo. Thar le thar, thar lo le thar lo. Vungpi nu nain vungpi pa piangthar deuh um thei lo. Nan cu piangthar kha ziak in kan tah ti le lenglam nun zia in kan tah hmaisa tikah thinsau deuh paoh piangthar deuh. Thlacam tuk le thlacam tuk ti men piangthar tuk ti tul lo pi. Phun hra cu on le on top on lo le sung. Dola nakin sangkolh phun hra ong deuh um te lo. On le on lo le sung si mai. Asinain ngai man piangthar deuh um thei lo, piangthar tuk um lo. Asinain ziang a um piangthar cio cio ah hin piangthar tisa mi le piangthar thlarau i ukmi um ti. Curuangah piangthar tuk si loin cui piangthar cio cio kan sungah Pathian in thlarau i in min sin hnu ah cui thlarau i a ukmi pawl cun an taksa rori kha zumnak in ken kar i zumnak i thlarau rundam si lo an taksa rori in Pathian ti lungawi ti hallelujah. Cumi ding cun thlarau in pek lawng i in min sin lawng si loin zumnak i ke kan kar theinak dingah cui thlarau thianghlim cun kanmah le kan tlak awk dan ciar in thlarau laksawng kha a dang dang cio in pek a si. Pathian min thangṭhat um seh. Kha imi cia le hlei khatnak ron luh thlang ding. Zumnak neih timi cu kan ruahsanmi kan ngah tengteng ding ti zum le kan mit i kan hmuh thei lomi a um rori a si ti zum khi a si. Cu bangtuk zumnak an neih ruangah khualhan minung pawl in Pathian i lungkimnak an co ngah. Zumnak kan neih ruangah lei khuavel hi vantlo lak i Pathian i ṭong in a tuah a si ti kan thei. Cu ruangah Pathian in hmuh theihmi tuahnak ah hmuh thei lomi a hmang. Abel in Pathian a zum ruangah Pathian nen i a pekmi thawinak cu Kain i raithawinak nakin a ṭha deuhmi a si. A zumnak ruangah Pathian i lunghmuihnak a co i miding ah cosan a si. Ziangahtile a laksawng pawl cu Pathian in a cosak. Abel cu a thi zo nain a zumnak sungin mi hnenah thu a sim rero lai. Kha Pathian in cui zumnak cu laksawng ah a rak pekmi a si i cui zumnak nei loin zohmanh in Pathian lungawiter a theih lo ti. Asile thukam hlun ahcun cui zumnak cu zo pawl a rak pek ṭheo. Ngai law, Pathian in thukam hlun ahcun mi bik a hril i a hrilmi bibik hnenah a puang aw i thu a sim i cui Pathian thu cu an thei i a hril bik min Pathian thu an thei an zum. Cui a zumtu pawl hnenah zumnak cu a pek a ti. Abel kha Pathian a hril, a hril bikmi a si ruangah Abel in zumnak a nei. Noah Pathian in a hril, a hrilmi a si ruangah Pathian in Noah cu a biak i Noah in Pathian thu a thei, Noah in a zum. Abraham cu Pathian a hril, ziang dingah a hril hai, a tumtahmi ti famkim dingah a hrilmi an si. Hallelujah! Cu ruangah Abraham i zumhnak kan timi thla ziang saw. Abraham in a fapa Isak kha biakṭheng par ah a pek ruangah Pathian in miding ah a cohlang a si lo. Min sin hoi hi. Abraham Pathian in miding a cohlan cu fa hman a neih hlan, vunzim hman a tan hlan ah zumnak a nei i Pathian in Abraham cu zumnak an cohlang zo ti Pathian sunglawi seh. Cui zumhnak a neitu a sinak cu ziangmi ah a va lang ti le Abraham in ziang a thei. Nunau dan khal kan theih nawn lo nu, fa kha kan hrin thei nawn lo nu ah Pathian in fa ka lo pek ding a ti ruangah in pe theitu Pathian cun Isak cu in dil le ka pek sal ding i ziang ruangah fa man kan neih thei nawn lo nu i a thukam ruang i in pe theitu Pathian cun ka pek i ka thah khale ziang a ti thihnak ihsin a thoter sal ding tiah zumhnak nei ti. Hallelujah. Himi hi Abraham zumhnak hi sun kan zirnak ka sim man lo ruangah malte ka van bet ta ding i zaangfat in thlun ta law. Abraham in sal pahnih hnenah nannih cu hinah rak um uh la kei le nauhak pa cu Pathian kan va biak ding i kan biak ṭheh tikah nan hnenah kan rak kir sal ding kha. Paziat an feh ding pahnih ti, pakhat a that ding ti, paziat tang ding pakhat lawng a tan ding ahcun ka rak kir sal ding ti si. Ziah kan hmang thei zumnak kan ti ti asile zumnak cu hoi nan ra ti Pathian thu theihnak in asile Abraham in ziang mi a zum Pathian i thukam asile Pathian in ziang mi si thu a rak kam kha. Himi sun zirna sim ka tumna caan um lo rua maw ka ron himi te hi tu zan ka thu tawpnak si mai ding Abraham te lawng ka thleng man ding. Curuang ziang a ti le ruat man Abraham in Pathian i thukam cu a zum ti ti an pahnih te an fe an panin an fe i biakṭheng par ah Abraham in Isak a that ding. Cuti a si ahcun ziang a so ti Abraham in Isak a thah i a thih ahcun amah lawng a tan ding ahcun nannih cun a rak um u. Kha ngai law. Hihi an feh i ni thum hnu ah ti maw? An feh ni thum hnu ah Pathian nih a simmi tlang cu a hmuh i cu le ve tein Abraham Abraham in a sal pahnih hnenah tu ka simi hi Genesis bung 22 bung 21 kan bung 22 um ding maw? Nannih cu hin a rak um u ti ti. Kei le nauhak pa cu tlangpar ah kan va feh ding i Pathian kan va biak ding. Kan biak ṭheh tikah ziang ti nan hnenah ke a in kan kan rak kir sal ding a ti. Ziang ruah kan hmang thei kan ti ahcun zumhnak kan ti ti. Cu ti a si ahcun Abraham i zumhnak cu ziang so a si? Thaizan kan peh ding i zumhnak muamuah kha ron sim leh ding i. Cu ti ahcun Abraham sorry Abraham i zumhnak kan timi cu ziang so ngai hman. Hebru bung 11 cang 17 ah khan a lang ding i kha ka ron zoh leh ding i cumi cia cun Abraham in ziang a zum ti le na fapa in pe aw ti ahcun ka pe ding a ti. Asinain Abraham in ziang vek a ruat ka ron siar ta ding kha cang 17 nak. Abraham cu Pathian in a hniksak tikah Pathian hnenah a fapa Isak kha thawinak ah a pek theinak cu a zumhnak ruangah a si. Kha zumhnak ti maw? Pathian in thu a tiammi cu Abraham a si. Sikhalsehla a fapa neihsun cu thawinak i pe dingah a ralring ci a si. Hleiriatnak ngai hman. Pathian in Abraham hnenah ka lo tiam ciami te sinfa pawl cu Isak i cithlah an si ding tiah a ti. Ziang a ti? Ka lo tiam ciami fapa pawl cu Isak i cithlah an si ding tiah Pathian Abraham cu thu a rak tiam kha khoi thawk na thawk. Abraham in Ismael a hrin tikah Bawipa Ismael hi in cohlan sakola Israel te Ismael te fa popo Abraham i tefa tiah cohlang aw tiah Abraham Pathian a dil Pathian a duh lo ziang a ti minung dan men in nan hrinmi cun ka ro a co lo ding cu ruangah ka, ka duh lo a ti Abraham a dil ringring ruang Pathian in ziang a ti cu ti si le thlasua pe aw na ti ruangah ka pe ding cu ruangah Ismael i tefa pawl ta lei thlasua tampi an dong sikhalsehla ka hrilmi ka thutiam in an neihmi si lo ruangah ro a co chuang lo ding ziang a ti hmai kum ah Sarah in fa lo hrinsak ding i Isak i tesinfa paohpaoh cu Abraham i tesinfa tiah siar an si ding tiah Pathian Abraham hnenah thu a rak tiam zo. Pathian sunglawi seh. Abraham in ziang a thei? Pathian thutiam ziang a zum? Pathian thukam. Curuah Abraham in a thei ciami cu ziang in pe aw ka ti le a ti le ka pe ding sikhal sehla ziang a ti thi ta loin sorry thi ta ta loin fa neih hlan ahcun thi ta ta loin a nungter sal ding Isak a nung sal lo le ziang siat ding Pathian thukam le Pathian thutiam a siat ding ruangah Abraham ziang a thei cia Isak hi fa nei ta lo cun a thi hrim hrim lo ding ti a thei cia ti hallelujah cucu si zumhnak kan timi Thla kan cam tikah zumhnak maw kan cam ruahsannak kan ka lo ti. Ruat men. Kan rual pa in sia peng na sim hnu khan ka fiang ti ziang so ti pakhat pan thingkung a hau re ro i then thum then hnih a hau zo i a bang tu i hau paih nawn lo i Pathian thu ruat i e zumnak i thla nan cam le amen nan ti hlan ah ka lo pe ding a ti kha a ti a hreitlung a lak i a khuk a bil a ti Bawipa ka ti thei tok ka hau ka hau thei nawn lo. Thli na hrangter thei ti khal ka zum. Na tlukter thei ti khal ka zum. A ti. Na tlukter ding ruah lungawi thu ka lo sim. Amen a ti a tlu cuang lo ti. Thu ru ti ziang ah so zum na thlan an cam le ti fawn a ti. A thinlung aw beidong lo ten ti til kha a ti. Beidong lo ten thua sal ti. Bawipa ka bei a dong lo Joshua hnen in ni a dingtertu theih muahmuah ti thlacam i theihmi Bible ca hmuahmuah rel hmang kan tam san tam zet ve cu Joshua hnen in ni a dingtertu Jordan tiva kangtertu a rel ciap tipi sen catter theitu cu hi thingkung mai mai na tlukter thei ti ka thei zumna nan hnenah thla ka cam te amen a ti a tlu cuang lo ti Delhi ah Siarual uk thawn camping kan tuah crusade kan tuah i siarual uk in ziang a ti ti le thlacam muamua lak hi Bawipa i san bik mi cu nupi pasal dil i thlacam hi si ti ziang mi a rel ti le. Eleazar in Isak hrangah Isak nupi hrangah thla a cam i Bawipa Isak nupi dingin pekmi cun thla ka cam ding i tidai khai a rami paohpaoh ti thla a cam i amen a run ti cun le Rebekah a thleng ti. Cu tluk in nupi hrang i thlacam le pasal hrang thlacam cu Bawipa na sang a ti. Khawm ṭheh cia le in tuam hlawm ṭheu tu kan uchin kan timi a rai. Event pawl thuphan lawng sim hlah. Ziang so san ding kum 20 hluan ka cam zo ra rih lo pi. Sia rol a zo ti ngai nak a thei ve lo. Pathian thu ka tin fe men lo pi. Pathian i tumtah mi thil a si ahcun ti ti si cu maw? Curuangah a zoh re beidong lo te na ti a cam re amen a ti a thlu cuang lo ti. A ruat a ruat a ruat ti a ziang ah so thluk lo o ti. A zo e ka thei nga zo. A rak tlu pang sala ka khuk ka bil nak nai tuk si si. I nen ban ding ruang si bawipa thluk ter lo ti. A tluk pang tik i nen ban lo ding hla tak ah thin ti a voi thum nak kha. Ral sin a khut a phar bawipa na tluk ter ding ruah lungawi thu ka lo sim ti. Na tluk ter zo ruah lungawi thu ka lo sim ti. Amen a ti a tlu cuang lo ti. Ti ngaihnak a thei lo. Ziang ah so tluk lo ke oh khoi hau men ke. Ka cam hla le kan a tlu ding ti ka zum lo deuh tho si ti a pok sal ti. Kan i zumnak cu khati vek mai. Bible i zumnak hi miral ṭha pawl a relmi kha tin a si lo. An tuah hlan ah, an ton hlan ah ka lo tuah sak ding titu Pathian nih hallelujah a sim si si. Curuang Abraham in ziang a thei? Ngai aw hi te hi tu zan ah himi te na tlun le tawk. Adang na va feng lo hmanh ah himi te na feng le tawk tuk. Ziang a ti na te sin fa cu Isak i sungsuak in ka lo pe ding Isak i cithlah lawnglawng Abraham i tefa tiah tian si ding tiah ti hnu cu Abraham in ziang a thei thlang. Oh, thit Isak hi fa neih hlan ahcun a thi ta hrimhrim lo ding ti thei. Hallelujah. Ziangruah Pathian thu a kaam si. Abraham khalin Pathian thukam a zum, kannih khalin Pathian thukam kan zum. Hallelujah. Curuah zumtu pawl i kan ruahsannak cu leilung men ah si lo. Pathian sunglawi seh. Cu cia le si ka duh em em cu himi Abraham le Isak thu kan Lai min kan sim paoh ah hin thutak kan pawh lo hi. A riahsia zong mi thinlung tong zong a mitthli tla zong hin kan rel ring. An fe an pa fate in Isak an ziang a ti ka pa mei le thing cu kan keng si lo maw? Thawinak ding tu tu te kan ken si lo a ti. A pa in ka fa na thinphang hlah Bawipa tlang ahcun Bawipa na ngaih tuah mai ding. Riahsiat ding um maw? Zero nan riah sual a sia lo ti le ka aw hrang tuk ruang ah si. Ruat ta aw Isak in ka pa mei le thing cu kan ken a ti lai ah khan Isak in i ṭem ding ti thei maw? Thei hlah, punghman ten sut mi si. Ziaruah Laimi nan riah sa ṭheo. Speaker aw thluk kan thiam tuk. An pa fa te nan thlun an hniang na an ti le khan. Hi na lam ah rak lo tong ve cu khati aw suah le khan. Ka pa mei le thing cu kan keng. Thawinak ding tu te ti le. Piang thar nan ti bet bet lai cu. Piangthar si lo hnuk ul si kha. A kha vek mai mai piangthar nan ti. Laimi pawl Laimi pawl in thusim thiam kan timi cu awsuah thiam. Mi riahsiah ding zong hi zan khat thil thu i mi phur i aa bo ding zong i thusim thiam. Camping kan tuai maw? Hakha ah Lungta Siarawn ah camping kan tuah camper hi minung zaruk kan si. Kan rualpan Abraham le Isak thawinak a sim a thiam dan lawmlam cu. An pa fate cun an i zul thlai mai. Abraham nih cun sian lo fapa te cu van zoh. Isak nih biangno cung mitthli he ka pa mei le thing cu kan ken. Raithawinak ding tu te Camper zaruk ah a riak cu. Na nun lo thleng tu hi sipi kar i awthluk. A awsuah si. Sunglam thlarau a si lo ahcun a cem leh mei ding. Biakinn sungah na kek kuai ke leng na thleng ke a he na van ni la. Minung thinlung cu minute pathum ah thleng dual do mai. A khai ṭah lam sawh cu e nunau dah cu nan talent hon sia. Mithi na na va lut ding i ṭah hlan thiam de ayo in tan san tuan tuk lo na fale pawl an ti le na ṭap ve re ayo na ti leng na suah na chapau nak sai ava mak na ti a khai thinlung cu ya ti ru thleng theih pawl zumnak a si lo. Abraham le Paul an cangvai ve dal hallelujah an hnin lo. Ka pa mei le thin cu kan keng thawinak ding te ti ziang a ti ka fa na thin phang hlah. Bawipa tlang ahcun Bawipa in a khang ding ziang ruangah a thukam tuah theutu Pathian a si kha a fiang tuk zam a ti. Ngai ta himi te hi cu ruangah Abraham in ziangmi a fiang ti le kha zumnak le ruahnak a um. Himi te hi ka ron siar ding fiang mai ding 17 nak te kha ngai lo. Abraham cu Pathian in hniksak tikah Pathian hnenah a fapa Isak kha thawinak ah a pek theinak cu a zumnak ruangah a si. Pathian in thu a tiammi cu Abraham a si. Sikhalsehla a fapa neihsun cu thawinak i pe dingah a ralring cia a si kha hleiriatnak. Pathian in Abraham hnenah ka lo tiam ciami te sinfa pawl cu zo a ti. Isak i cithlahmi an si ding tiah a ti kha Abraham i ruahnak ah cun kha zumnak si lo maw? Ruahnak cu ziang a ra thluak le miti hmuhnak in a ra mi si. Zumnak cu tlun lam in a rai a fiang, ruahnak cu a fiang lo. Kha ka bet ding. Abraham in ruahnak le zumnak um cu Hleikuanak Abraham i ruahnak ah cun Pathian in Isak cu ziang ti thihnak ihsin a thoter sal ding tin a ruat i a ruah vek in a thi zo tluk i ruahmi Isak cu a pa in Abraham in a nung in a tong sal ngaingai kha ruat hmanh u. Abraham i ruah dan ahcun ziang a ti ka that ding i a cih hnu sawn ah Pathian in a thoter ding tiah a ruat a ti. Ziang ruangah a cih ta ta le Pathian thukam a siat ding ruangah Pathian in ziangmi a kilkhawi bik a thukam. Abraham i feng lomi cu ziang tu in pek ding ti a fiang cia ve lo pi. Ani ruah dan ahcun Bawipa tlang ahcun ziang a thi kha le a tho sal ding ziang ruangah fa hrin ta lo ahcun Pathian thutiam a siat ding tiah theih ruangah in thurang zaten cu ruangah Abraham in a thi ta ta lo ding ti a theih feng cia ruangah sian lo ding a um lo. Na fiang maw? Ka sungral ta lo ding ti feng le ziang ziang si sian lo ding um. Bawipa hi pek ah ka ne lo ti thei la ziang ziang si pek sian lo ding um. Ka si fiang maw? Cu ruangah Abraham cun ziang a ti a hloral ta lo ding ti a thei fiang tuk ruangah cui theih fengnak cu Pathian thukam ihsin a rami so kho a si. Hallelujah. Cu ruangah ziang a ti ka pa mei le thing cu kan keng si lo maw? Thawinak ding tu te um si lo a ti. A thinphang hlah Bawipa tlang ahcun Bawipa in a khang le ko ding Jehovah Jireh Pathian si ding a cem si ko. A kan nih cu kan awsuah kan ti cia. Sian lo fapa te cu van zoh i ti hrawng hra khan kan tuai. Peknak thu rel ah le himi thu kan rel thei tuk kan rual pa in mission peknak ah thukamnak zan ah thu sim cu thiam dan lawm lam cu Pathian hin maw a ti cu ngai hmanh Pathian hin maw Jacob i te sin fa pawl kha mangṭam an tuar hi a ti. Joseph kha si i an ṭul bik mi cu ti le rawl si. Jacob i ṭul bik mi cu ti le rawl a si. A sian lo bik mi cu a fapa Joseph te kha si. A ṭul bik mi ti le rawl hmu dingah a sian lo bik mi Joseph a sorry Benjamin a pek hmaisa a ṭul ti. A ṭul bik mi ziang ti rawl. A sian lo bik mi Benjamin. Joseph in ziang a ti Benjamin tel lo cun in tong hlah ti ruangah a sermon a thiam tuk u le nau pawl tu zan ah hin na ṭul bik mi na co theinak dingah na sian lo bik mi na caw cang kha van thaw la ti. A Laimi kan sermon thiam dan hi a mak ko ko. Tuzan cu kan Isak te kan ron thawh ding a ti la. Abraham i sian lo bik mi cu Isak te kha si a ti. Curuangah a sian lo bik mi Abraham in Isak kha a pe i Pathian in Isak tla a pek sal. Tuzan cu nan Isak te kha ron thawh u. Khom kan bang kan wal pan sia peng na Isak cu na thawh ve ke maw te ka fale Isak an um lo ka ti. Kan i Bible kha kan mai duh dan zong in kan merh cia. Ruat man. Sipi karin peknak thiam tak i rel le pe mai. Pek nawn lo, rel nawn lo le pe nawn lo mai. Ka lo sim ding, ka nolh ding. Daniel cu kiosa khur sung a lo thlah ding ti khale ni khat ah voi thum. A tluan viau khale voi thum. Kan nih cu kan dam lo le voi sarih thla kan cam. Leiba kan neih le rawl ul. Punghman in um lo pi. Bible tlawng kan kai i Bible tlawng kan ṭheh cia kha ṭheh cia kha kei kha ka suak. Lemat ka phiat ci ka tlung ci cu. Bu en lang ni ro ka tlung ci kan rual pan ka tlung ci kha na tlung ci ka maw in ti aw ka ti. Na tlung lo ding maw ka ti. Ai tlung hlah a ti. Khoi cha ka lo kuat ta ding a ti. Man hmawh takin ngan cu. Bible tlawng tai cakuat cu paisa thu si ding ti cu ka thei tuk ve cu maw. Na thlen le ve ten ka pa na va pek ding aw ti aw ka ti ka va thleng cia kha ka bualok the le ve te a pa ka va pek. A pa na rual pa te tlung lo maw? A ti. Tlung lo paisa rem cang lo si pei maw caan kuat sau kho ti khoi a ti ka pek i mipa kan ti cu hman maw te ngan kan ti cu dang ngan man hlah khok kan rual pan ka nu le ka pa tlawng kan pit zau ka rual pian tlung the tlunnak tlunnak ding kan le thong an in kuat u rual pian tlung the zau nan fapa a siari rimnam Pathian khalin hmang awm lo e. Bible tlawng kum thum kai hnu khali ka nu ka pa thla ka lo camsak ti ka um lo ka lo ngai ti ka um lo hi vek sakuat paisa hi an duh an lak ti ma ruat ati anu hi onem te asi anu in ziang so ati na fa cakuat kha siar ati Laimi cu fale thusim an lun lo pawl na fa thusim an lun an fim ka fa khi zoh man nan ti la kan thinlung put re an that deuh pawl le ka fa thusim lu deuh na fa khi va kil ko yo tiring thusim an lun khala lun lo khala pahni tuah si kha tha ten thayo na fa cakuat hi siaro ti anu na lak i Ka nu le ka pa tlawng kan pit zau. Ka rualpi an tlung ṭheh zau. Tlunnak ka nei lo thawng nga te in nan fa. A aw nem tuk. Cutin maw nga ni? Cutin maw nga ni? A ngan dan vek tein si ka siar. Van siar sal hnik. Ka nu le ka pa tlawng kan pit zo ka rualpi an tlung ṭheh tlunnak ka nei lo thawng nga tein nan fapa a ron bet i a nun ai zaangfak za tlawng inn ṭhing ah amah lawng um ding si kho thinhek mi pa pi khan cuti si le zo te ta ka va cawi ta khe o a thu kha pak kan man thleng lo a aw suah cia Laimi tam sawn nun in thlengtu hi cu a thu si lo a aw suah a si. Zumnak a neitu pawl cu an lungawi caan maw an dam le dam lo an hnin ve lo hallelujah. Bawipa i thutiam an fiang Pathian sunglawi seh. Cu ruangah ngaite ti ahcun Abraham in Isak a pek ah khan ngai aw. Abraham in Pathian thukam a fiang i zumnak i a pek ahcun a ti Isak a thi ding ti kha Abraham nakin Pathian thinphang deuh. Ka nolh ding Isak a thi ta ta ding ti kha Abraham nakin Pathian a thin a phang deuh. Ziang ruangah a thi ta ta le Pathian thukam a siat ding. Cu ruangah thi ta lo ding hin a thi ding hi Pathian a phang tuk Pathian sunglawi seh. Na taksan Bawipa ti lungawi ahcun zumnak in ke na kar ahcun na ra theih ding hi nangmah nakin Bawipa an siang lo sawn. Hallelujah. Na riahsiat ringring dingmi hi nangmah nakin Bawipa siang lo deuh. Pathian sunglawi seh. Cumi ka simi kan rualpa na fiang tu saya peng na simi ka fiang tuk zau ti ziangah so ka ti e hlan ah cun ka thin a rak phang nain tu cu ka fiang tuk ka ti. Abraham in Isak a thi ding kha siang lo tuk tiah ka rak ruat i Pathian rak siang lo sawn si. Ziang ti sawn a feng ka ti. Moses in thusim ka thiam lo ka tong a hak a ti Pathian in fe o minung tuahtu ka si a ti tong hal khal a thlah mai a ti. Abraham na fapa that hlah ti ron thlah tu dingah khan Pathian in vancungmi kha tong hak lo a hril a ti. Ziangah kan ti tong hak hril pang sela a ap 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 a ti khan a dawt man ding ti a pha special tong hak lo vancungmi ron hril ti. Si ding e tong hak hril pasal cem ding si. Kan rual papa hu kan ti a tong hak tuk ve. Bo i lian ti a sal in sal thei lo cu. Bo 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 ti ring ring. A lian ti thei lo bo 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 ti a kiang tau pan a zang ah phung ti a cu mi lia. A zia le tha tuk a thin heng ding hmang ti ne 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 nu kha le tong thei lo le cu mai au. A zia le tha thei. A ziang a si ma bo i lian si a sal i sal thei lo. Bu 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 a ti a sal thiam lo le bu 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 ti tial ling a ti. Bawi lian si na ko thum tial ling lam lam na ko ka ti a ko ol deuh. Ka sim ding mi thei ve tho tho a ti. Ngai hman Isak a thi ta ding ti Pathian in a pha tuk. Cu cia le ngai aw. Abraham in nam a lak cia le vancung min ziang ti Abraham nauhak pa den ah ziang hmanh nak pek hlah. Kha ngai hman min sin tlak si cu. Na fapa pakhat te na neih sun man pe siang loin i um lo i i pek sian ruangah Pathian dan thlun cu ziang tlukin na duh ti ka thei i ka par i ka thukaam mi na zumnak cu ka fiang zo. Hallelujah. Cu ruangah na dunglam zo ti a zoh cia i tua mu mai. Pathian thangṭhat um seh. Cu ruangah zumnak kan timi cu khawinak hram a bun. Pathian thukaam theifengnak ah. Cui Pathian thukaam a thei fiangtu pawl cu harnak an tong maw, tong lo maw? An cia mai a ṭha maw, ṭha lo maw, an buai lo. Leidan ah taksa i kan ruahsannak cu a ṭhawn dual do theu. Phun a ruat hlah u. Malaysia lam i minung a suakmi zumnak cu ziang. UN lam ah cu vek cu vek ah um nan ti thuthang nan theih le nan zumnak cak mai ding. Laimi pawl an tel sal lo ti le cu la la ding niam la. Curuah minung lam i kan ruahsannak le minung lam i sia suakmi zumnak cu lenglam thuthang thang lo, UN lo, American tamara le ra lo in a thleng thei. Pathian nih si kan theih fengmi thukamnak cu ziang manin a ti nin ve lo. Hallelujah. Cui zumnak a neitu pawl cun van kai ding si lo, nitin an nunnak ah cui Pathian an a rami thutheihternak Pathian thukamnak an theihmi cun leilung khalah hnaṭuan ṭha sawn, ruahsannak ṭha sawn, laksawng ṭha sawn an co i cui an comi zumnak hmang cun an taksa rori in Pathian an rian i cui an taksa rori Bawipa an ti lungawi ahcun a ti lungawitu na taksa khal hi Pathian in leilung ah a zoh men lo ding. Thluachuahnak a lo ṭawm ding. Pathian sunglawi seh. Thu kan simi kan zate hna Bawipa tlawn suah sak hram seh.